17 chi htaꞈ g'aw sheˍ yaˇ. Revelation chapter 2, verse 12. And to the angel of the church in Pergamos write, This thing says he who has the sharp two-edged sword. I know your work and where you dwell, where Satan's throne is, and you hold fast to my name and did not deny my faith, even in the day in which Antipas was my faithful martyr, who was killed among you where Satan dwells. But I have a few things against you, chi mehˍ ba ha, against you, chi mehˍ, because you have there those who hold the doctrine of Balaam, who taught Balak to put stumbling block before the children of Israel, to eat things sacrificed to idols, and to commit sexual immoralities. Thus, you also have those who hold the doctrine of the Nicolaitans, which thing I hate. Repent, or else I will come to you quickly and will fight against them with the word of my mouth. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the church. Yaꞈ nyi Peˍlaˍgaˍ miˉ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ ve laꞈ sheˍ teꞈ kuˉ ha, a nyi mawˬ a ve, liꞈ bvuhꞈ ve sheˍ g'awˬ, Peˍlaˍgaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ha bvuhꞈ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e liˇ tawˇ hkawˇ chi ve g'awˬ yaꞈ nyi a nyi a liˇ caˉ daꞈ chehˇ yaˇ mehˍ. A nyi a liˇ maˍ chehˇ yeˬ shiˍ chehˇ yeˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Liꞈ g'awˬ a nyi ve address awˬ hk'aw lo maˇ fiˍ maˇ gaˬ hk'e maˇ hkawˇ liꞈ hpu chi ve ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ hpehꞈ chehˇ yeˬ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu chi ve g'awˬ hk'aˬ htaˇ liˇ a nyi g'a henˇ chehˇ ce. Awˬ lehˬ miˇ liꞈ hpu teˇ maˇ Yoˇhanˬ ha moˍ piˇ leh bvuhꞈ tcuh laˬ ce. Liꞈ hpu teꞈ kuˉ awˬ hk'aw lo cawˇ ce, hpeˇ maˍ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ yaˇ. Liꞈ hpu chi ve g'awˬ hk'aˬ lo bvuhꞈ le g'oˇ ve, Yoˇhanˬ yawˇ ha leh bon hkawˇ maˍ ce pa taw, shu yawˇ haꞈ yuˬ leh Paˍmonˇ ve island awˬ hk'aw lo kiˇ laˬ ce awˬ yanˇ htaˇ bvuhꞈ sheˍ liꞈ hpu teꞈ kuˉ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Yoˇhanˬ yawˇ uˉ lo chehˇ laˬ kiˇ Paˍmonˇ conˇ ve g'awˬ a meh nawˉ e teˇ yanˇ htaˇ yehˇ ce awˬ 10 mile cawˇ ce yaˇ ce. Kawˇ pawˇ ve g'awˬ 6 mile hk'e 6 by 10 maˇ maˇ yeˬ leh hk'e taw leh ve island oˇ ve hk'aw lo yuˇ kiˇ laˬ ce teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ geh lo la leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve leh bvuhꞈ tcuh ce yaˇ-oˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo liꞈ hpu chi ve ha bvuhꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ, Peˍlaˍgaˍ miˉ chi ve lehˬ sha ce miˉ teˇ miˉ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ heh maˇ haꞈ-oˬ mehˍ. Chehˇ kiˇ miˬ kiˇ hpawˇ lo paw sha ce miˉ teˇ maˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw heh chehˇ kiˇ miˬ kiˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ haꞈ yuˬ leh awˬ g'aˇ a sha te awˬ g'aˇ cawˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ venˇ baˆ taˍ tuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ a k'oˆ ce chi ve a nyi dawˇ awˬ g'aˇ ce yaˇ-oˬ. A shiˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve capital teˇ maˇ yaˇ-oˬ. Peˍlaˍgaˍ chi ve g'awˬ shu aꞈ keh Yeˍseˍ capital awˬ tcuhˉ kaˬ lo te laˬ ce miˉ teˇ miˉ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Leh paw sha jaˇ ce miˉ teˇ miˉ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Leh hk'e te ve oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo library awˬ bon kuˉ taˍ kiˇ liˇ iˍ jaˇ ce teˇ maˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Hkawˇ taw cawˬ le ve 200,000 volume of library books awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e liˇ a meh ca shawˍ oˇ ve maˇ maˇ haw 200,000 book awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ve maˇ jaˇ ve ce mehˍ. A htoꞈ te le oˇ ve liˇ a meh te leh copy ce maˇ cawˬ haw, a meh te yaꞈ maˇ cawˬ. Yehˇ teˇ hpaˍ hk'e oˇ ve awˬ moˍ leh g'a moˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh bvuhꞈ laˬ ce oˇ hk'e te pa taw, awˬ bon kuˉ hk'e taw ve paw sha jaˇ ce miˉ leh oˇ hk'e te leh shawˍ ce yaˇ-oˬ. Miˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo bon yehˇ shehˉ yehˇ cawˇ ve yaˇ-oˬ. Bon yehˇ chi ve awˬ hk'aw lo g'awˬ chaw naˇ chaw g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ gu na ce bon yehˇ hpehꞈ ce leh, yehˇ teˇ hpaˍ tanˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ tanˇ tuˬ bon yehˇ hpehꞈ ce, G'uiˬsha leh leh hpaˍ haꞈ a kuˬ piˇ ce bon yehˇ hpehꞈ ce. Bon yehˇ shehˉ maˇ chi ve awˬ hk'aw lo g'awˬ, bon yehˇ chi ve teˇ shehˉ maˇ awˬ hk'aw lo hehˉ teˇ hpaˍ hpehˇ g'a te le g'uˇ ve, yehˇ teˇ hpaˍ Peˍlaˍgaˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ lo chehˇ ce mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ citizen hk'a cawˇ ce chaw teˇ hpaˍ Bon yehˬ chi shehˉ ma awˬ hk'aw lo teˇ hkawˇ teˇ pawˆ hk'aˬ ve teˇ maˇ hk'aw le a gaˇ ve, nawˬ k'ai leh venˇbaˆ g'a hpehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Venˇbaˆ g'a lawˬ hk'aˬ sheˍ yaˇ oˬ. Kanˉ te kiˇ awˬ te ve hk'aw lo leh leh va Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ g'awˬ leh g'a k'ai yaˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo heh teˇ hpaˍ venˇbaˆ pun tuˬ awˬ pon, hk'e te venˇbaˆ pun tuˬ heh k'oˆ te le oˇ ve, bon yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo viˇ hk'a pehꞈ hu laˬ sheˍ yaˇ oˬ ceˇ. Viˇ nuˇ teˇ hpaˍ hpu hpu leh viˇ hk'a pehꞈ hu laˬ sheˍ. Hk'e te nawˬ bon lawˬ yaˇ teˇ ha gaˇ ve nawˬ k'ai leh oˇ lo zuhˆ laˬ leh, zuhˆ chehˇ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo viˇ oˇ ve laˇ leh nawˬ htaˇ lo luˇ k'ai paˇ ve nawˬ te yaˇ laˬ sheˍ. Teˇ hkawˇ ve venˇbaˆ shawˍ hpehˇ yoˬ ve awˬ liˇ tehꞈ laˬ sheˍ ceˇ. Mvuhˇ ve a ciˉ te heˆ mehˍ, awˬ cehˇ maˇ mehˍ chi ve kaˉ laˬ mehˍ awˬ, g'uˇ htaˇ peꞈ laˬ kaꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehˇ laˬ sheˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ ha k'oˆ yaˇ oˬ. Hk'e te bon yehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˬ teˇ hpaˍ kanˉ te leh k'ai leh, a htoꞈ kuˉ le leh k'oˆ ve heh kuˬ piˍ teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ Caesar leh Caesar oˇ ve jawˇmawˇ Caesar ve hpaˇ jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ oˬ k'oˆ leh naꞈ k'oˆ law ceˇ. Teˇ hkawˇ teˇ pawˆ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve tuˬ leh, jawˇmawˇ Caesar nawˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ oˬ k'oˆ leh oˇ hk'e te leh g'a k'oˆ law ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ yeˬ chaw teˇ hpaˍ ve yehˬ ve citizen leh awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ laˬ sheˍ chaw hpehˇ ceˇ yaˇ oˬ. Leh oˇ hk'e te sheˍ, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ yehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ yeˬ leh Yoˇhanˬ k'oˆ yeˬ, chaw chi teˇ hpaˍ kanˉ te cawˇ chehˇ, ngaˬ maˍ ve liꞈ tawˇ hkawˇ na chehˇ, ngaˬ ve liꞈ hpu haꞈ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh yehˬ teˇ hpaˍ a sha te chehˇ, hk'e le yehˬ a pa venˇbaˆ taˍ tuˬ nyi ceˇ cawˬ haw. A nyi teˇ shiˍ kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ shawˍ cawˇ chehˇ le, venˇbaˆ taˍ kiˇ cawˇ chehˇ yaꞈ g'oˇ ve maˇ daꞈ yeˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo venˇbaˆ oˇ yeˬ chi teˇ ceuˬ g'awˬ hkawˇ taw te chehˇ le, venˇbaˆ nawˬ a taˍ tuˬ teˇ ceuˬ cawˇ chehˇ yaꞈ g'oˇ ve chi ve awˬ lehˬ, hkawˇ tuˬ uiˍ jaˇ chehˇ yeˬ ve hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Venˇbaˆ taˍ tuˬ teˇ maˇ a htoꞈ le g'oˇ ve, Baˍlaˍ leh Baˍlaˍmaˍ sheˍ. Awˬ hk'aˇ ha nyi hehˉ g'aꞈ te chehˇ, nyi ma teˇ maˇ awˬ lehˬ, Niˇkoˍlaˆ chaw maˍ sheˍ awˬ hk'aˇ nyi hehˉ g'aꞈ te chehˇ yaˇ lehˬ, chi ve haꞈ kehˬ kuˉ yeˬ yaˇ oˬ. Baˍlaˍ ve teˇ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ a ceh k'awꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ. Uˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo hpaw e dawˇ nawˇ leh, yehˬ teˇ hpaˍ na meh te le k'ai leh k'ai yeˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ lo chehˇ laˬ yeˬ bawˇ daꞈ tuˬ a hk'aw piˇ laˬ yeˬ mehˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ. Hk'e liˇ chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ nyi hehˉ k'ai yaw yaˇ awˬ hk'aw lo chaw maˇ g'a bawˇ daꞈ tuˬ, chaw hpuˇ daꞈ maˇ bawˇ tuˬ, chaw nyiˇ ma nyiˇ ceuˬ cawˬ. Teˇ ceuˬ awˬ Baˍlaˍ chaw leh nyiˇ ma teˇ ma g'awˬ Eˇdonˍ chaw leh, chi ve oˇ ve Aˍmoˉ chaw, Aˍmoˉ chaw oˇ yeˬ chi ve teˇ meˇ, chi ve awˬ Baˍlaˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, Moˇaˆ oˇ yeˬ teˇ ceuˬ g'awˬ, teˇ ceuˬ g'awˬ Eˇdonˍ leh oˇ ve Eˇdonˍ oˇ yeˬ chi ve nyiˇ ceuˬ ve, nyi hehˉ chaw chi ve nyiˇ ceuˬ chehˇ lawˬ ve taˍ bawˇ mehˍ oˇ leh G'uiˬsha hkuiˇ laˬ yeˬ mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hk'e te Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'ai yaˇ k'awꞈ awˬ hk'aw lo, yehˬ hk'aw yeˬ yaˇ k'awꞈ kaˬ lo k'ai yeˬ teˇ yanˇ htaˇ, chi ve Moˇaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˉ tawˍ laˬ chehˇ g'a mawˇ yeˬ yaˇ hk'aˉ hk'aˉ kaˬ lo. Hk'e te leh yehˬ maˇ lo k'ai yeˬ gaˇ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha taˍ bawˇ g'awˇ laˬ yeˬ teˇ hpaˍ tawˍ maˇ bawˇ. Hk'e te leh yehˬ maˇ lo yeˬ leh hk'aˇ jaˇ lo, hteˇ tuˬ teˇ hpaˍ hkawˇ leh maˇ lo ve hehˉ saˉ laˬ yeˬ yaˇ oˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Baˍlehˉ chi ve awˬ jawˇmawˇ te heˆ yaˇ oˬ. Nyi g'aˇ mehˍ a meh k'oˆ yaˇ teˇ awˬ Baˍlaˍ, teˇ awˬ Baˍlehˉ. Baˍlehˉ ve yaˇ miˇ ma jawˇmawˇ queen te heˆ yaˇ oˬ, princess te heˆ yaˇ oˬ. Awˬ yanˇ ve hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ laˇ leh naˬ lu dehꞈ yeˇ g'a kaˇ yaˇ pa taw yawˇ k'awˇ jaˇ ve yaˇ a mawˬ la bawˇ ve te leh hk'e te leh, kawehˇ kuˉ le oˇ ve chi ve Baˍlaˍ mawˬ paw kuˉ oˬ, queen, king ve prince yaˇ oˬ, Baˍlaˍ teˇ maˇ oˬ, Baˍlaˍ teˇ maˇ oˬ hk'e te, Baˍlehˉ teˇ maˇ g'awˬ princess yaˇ oˬ, jawˇmawˇ te leh g'uˇ peˬ chehˇ yaˇ oˬ. Hk'e te leh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, a htoꞈ te ve Baˍlaˍ chi ve g'awˬ, yehˬ ve paw kuˉ oˬ, yehˬ nyiˇ te sheˍ teˇ hpaˍ leh shu ha hkeˍ suhˍ teˇ hpaˍ shu ha maˇ daꞈ tuˬ hkeˍ ve teˇ hpaˍ yawˇ a te laˬ yaˇ oˬ Baˍlaˍ haꞈ. Hk'e te leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ laˇ leh naˬ dehꞈ yeˇ g'a kaˇ yeˬ pa taw Baˍlehˉ kawehˇ kuˉ le Baˍlaˍ kuˉ yeˬ, Baˍlaˍ oˬ, naˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ nawˬ paw kuˉ te yaˇ, yiˇ hki, a gaˇ shawˍ suhˍ hkanˍ ve shawˍ lu shawˍ shiˉ ve oˇ yeˬ. Hk'e te leh laˇ shawˍ ve piˇ yeˬ yaˇ oˬ. A chi teˇ hpaˍ leh nuˇ teˇ hpaˍ Baˍlaˍ haꞈ piˇ leh tawˇ tcuhˍ leh naˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ yuˬ te lu tuˬ piˇ yeˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, Baˍlaˍ yawˇ liˇ yawˇ ve taˍ haˍ teˇ hpaˍ shiˍ leh yawˇ ve lawˬ teˇ hpaˍ ciˇ ve leh naˬ lu teˇ hpaˍ te lu tuˬ yiˇ hki leh te k'ai yaˇ k'awꞈ kaˬ lo. Chi hk'e te ceˇ, yawˇ lawˬ leh htaˇ lo ciˇ ve k'ai tuˬ yeˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh, yaˇ k'awꞈ kaˬ gaˇ teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ uiˍ chehˇ law ceˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve g'awˬ, a tehꞈ yuˬ leh chi hk'e te yawˇ laˇ k'awꞈ ha chi hk'e te, yawˇ ve awˬ to ha chi hk'e te a tehꞈ yuˬ leh chi hk'e te cross leh chi hk'e te uiˍ chehˇ ceˇ. Hk'e te ve, yawˇ hpanˍ k'ai ha nehˬ awˬ hk'aw nyi kaꞈ yaˇ k'awꞈ kaˬ oˇ ve teˇ maˇ awˬ hk'aw lo g'awˬ, co hpawˇ ha co hpawˇ ha te la leh, hku ku leh hku kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh chi hk'e te uiˍ chehˇ ceˇ. Hk'e te leh, Yawˇ maˇ mawˇ sheˍ, baˬ laˬ maˇ mawˇ sheˍ, hk'e le yawˇ ciˇ tuˬ ve lawˬ neh lawˇ neh hpaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ g'uˬ yehˇ g'a mawˇ ve ce hk'e te, a tehꞈ ve leh g'uˬ yehˇ pa taw k'ai maˇ piˍ. Hk'e te leh k'ai yaw yaˇ k'awꞈ kawehˇ ve, k'awꞈ kawehˇ ve yawˇ tcuh taˇ ve leh, dawˇ e leh, jawꞈ hpehˇ ve lawˬ neh a. Uˉ hawˇ gaˇ nehˬ teˇ pawˆ ve, yawˇ ciˇ tuˬ ve lawˬ neh chi tawˇ g'awˇ e ce mehˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ-oˬ, k'oˆ te ngaˬ hk'e maˇ ceh dawˇ e le. G'uˇ yeˬ ce hk'e te leh, nawˬ ngaˬ kuˇ kuˇ maˇ na, ngaˬ tcuh tuˬ te laˬ e, ngaˬ k'ai ve maˇ k'ai yaˇ pa taw, naˉ lo k'ai leh k'oˆ e maˇ k'ai yehˬ. Ngaˬ taˇ lawˬ leh k'oˆ e, aˬ miˍ htaˇ lawˬ ngaˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ te leh nawˬ taˍ ciˇ e hk'aˬ htaˇ le, nawˬ k'ai leh k'oˆ e maˇ k'ai yehˬ te jaw la ngaˬ leh k'oˆ ce. Chi ve Liꞈ hpu hk'aw cawˇ yaw ve, maˇ oˇ ve ve bon maˍ le kaꞈ naˉ nyi ma teˇ shaˉ nyi ma hk'aw ngawˬ ceh maˇ kuˉ laˬ yaw. Hk'e te leh, maˇ te jaw leh k'oˆ e ce leh baˬ laˬ yaw yaw ve lawˬ k'oˆ e. Hk'e te ve, a htoꞈ te dawˇ le ve ce leh hk'e te, uˉ hawˇ gaˇ nawˬ yawˇ ngawˉ piˇ teˇ pawˆ leh a, chaw ve hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ le mehˉ hk'a hpaw leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ g'uˬ yehˇ g'a mawˇ e. Hk'e le k'ai, g'uˇ yaˇ pa taw leh k'ai, g'uˇ yaˇ pa taw leh, yawˇ k'ai yaw yaˇ awˬ hk'aw lo leh, lawˬ neh le oˇ ve cuˬ ciˉ k'ai leh nawˬ k'ai maˇ peuˬ te leh oˇ ciˬ juˇ leh yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve hkiˬ te na viˇ leh kuˉ laˬ awˬ mehˍ. Hk'e te leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi ve baˬ laˬ k'oˆ e, baˬ laˬ-oˬ, a htoꞈ te leh nawˬ ve lawˬ neh k'oˆ te hk'e maˇ ceh dawˇ sheˍ leh k'oˆ e leh, nawˬ te chehˇ ce kaꞈ le ve, yawˇ te ce ngaˬ te chehˇ ce hk'a hk'a shuˍ mehˍ. Te maˇ hpehꞈ a. Ngaˬ ve awˬ lawn a pa taw leh nawˬ te chehˇ chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'e te te yanˇ htaˇ, nawˬ ve miˇ ngehˇ oˇ hk'e te te yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ te yaˇ hk'a hk'a shuˍ mehˍ. Nawˬ maˇ laˇ e cawˇ ve yoˬ. Yaˇ nyi chaw ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ la e nawˬ lehˬ suh yehˇ mehˍ. Ngaˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ chi ve kanˇ paˍ yaˇ pa taw nawˬ shaiˍ k'o leh, g'uˬ kehˬ kuˇ ve sheˍ leh awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh yawˇ liˇ k'awꞈ ve ce yaˇ. Baˬ laˬ liˇ k'awꞈ ve ce yaˇ leh yawˇ ve baˬ lehˉ geh k'awꞈ ve yaˇ te maˇ hpehꞈ law mehˍ. G'uiˬsha maˇ te tcuh law, kanˉ chi ve teˇ maˇ leh kuˇ leh kuˇ ve ce yaˇ. Hk'e te leh awˬ hk'aˇ teˇ maˇ hk'aˬ lo gu le leh kuˇ ve, yaˇ miˇ a taˇ teˇ hpaˍ shawˍ le, baˬ lehˉ chi ve mehˍ. Yawˇ ve hk'aˇ miˇ hk'aw lo yaˇ miˇ a teˇ hpaˍ ha shawˍ, awˬ daꞈ ma te yaˇ shawˍ le leh maˇ lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ geh hpehˇ piˇ ve mehˍ. Hpehˇ piˇ leh maˇ lo awˬ hk'aˇ yaˇ k'o yaˇ miˇ leh k'aoˇ chehˇ ve hehˉ ce dawˇ leh te leh, maˇ heˆ maˇ te chehˇ ve hk'e te tuˬ awˬ hk'aˇ gu e hk'e te leh, te piˇ yaw yaˇ awˬ hk'aw lo hehˉ liˇ te e yaˇ, hk'e te leh hk'e te leh te piˇ leh hk'e te piˇ. Yehˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ lo taˍ le g'uˇ ve teˇ maˇ G'uiˬsha yehˇ ve bon yehˇ awˬ hk'aw lo bon yehˇ shehˉ maˇ ce peˬ la gaˬ, miˇ awˬ hk'aw lo bon yehˇ shehˉ chehˇ leh awˬ hk'aw lo te yehˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve mehˍ. Teˇ maˇ g'awˬ bon yehˇ awˬ hk'aw lo mehˇ caˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ Kaˍpehˍnonˍ yuˇ ke laˬ leh, mehˇ caˍ ma ha teˇ hkawˇ ve teˇ g'aˇ a shu maˇ kuˉ laˇ leh g'a te chaw lehˬ, awˬ bon daꞈ jaˇ yaˇ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ le hk'a pehˇ g'a law mehˍ. Awˬ bon awˬ shiˍ hk'a pehˇ g'a law leh awˬ liˇ te laˬ pa taw, a shu liˇ taˇ tuˬ yuˬ ve leh k'ai leh te te yehˇ pa taw, awˬ liˇ chi teˇ maˇ hehnˇ jaˇ yeˬ jawˇmawˇ tehꞈ leh mehˍ. Te ce yaˇ-oˬ, hk'e te ve nyi ma teˇ maˇ yaꞈ chi daꞈ ke hehˉ tawˇ g'a yaˇ pa taw leh, lehˬ tuˬ nuˇ tuˬ shaˉ liˇ G'uiˬsha ha shawˍ leh G'uiˬsha hpehˇ leh tawˇ hehˉ teˇ hpaˍ a kuˬ piˇ ve te pa taw, a meh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ na ve peˬ laˬ gaˬ miˇ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ yehˬ awˬ yanˇ chi htaˇ yehˇ teˇ hpaˍ chi ve a te ce yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw, peˬ laˬ gaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ liˇ yehˇ teˇ hpaˍ liˇ hpu awˬ maˍ chehˇ, liˇ hpu awˬ hiˉ chehˇ, G'uiˬsha awˬ bon lawˬ chehˇ, pawehˇ caˍ caˇ chehˇ, G'uiˬsha liˇ hkawˇ ka chehˇ, hk'e liˇ yehˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi ve a te te yanˇ htaˇ liˇ hpu k'awꞈ taˆ te leh kuˉ laˬ yaˇ shiˍ liˇ k'ai chehˇ ve mawˬ. Bon yehˇ lo k'ai chehˇ yaˇ na ve, yehˇ ve lehˬ bon yehˇ na ve hk'aw k'ai leh, yehˇ teˇ hpaˍ te te leh te chehˇ yaˇ chi a pa taw, G'uiˬsha kuˉ yeˬ. Nawˬ te sheˍ ngaˬ shiˍ chehˇ, nawˬ lehˬ ngaˬ ve liꞈ hpu tawˇ, ngaˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ciˇ leh te sheˍ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ. Ngaˬ neˇ hehˉ piˇ sheˍ lawˇ sheˍ leh tuˇ sheˍ kaˍ sheˍ fawˉ sheˍ mehˍ sheˍ k'ai te yanˇ htaˇ le, ngaˬ ve awˬ meh maˇ chiˇ baˬ e ngaˬ shiˍ chehˇ. Hk'e liˇ neˇ hehˉ Baˍlaˍ maˍ sheˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a te chehˇ sheˍ lawˬ. Baˍlaˍ tehˇ laˬ sheˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hehˉ ve doctrine hehˉ maˍ sheˍ shiˉ sheˍ awˬ hk'aˇ g'a te chehˇ sheˍ lawˬ. Oˇ ve vaˬ htuˇ le g'uˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ tanˇ sheˍ, shaˉ g'aꞈ a tanˇ laˬ sheˍ teˇ hpaˍ liˇ neˇ hehˉ caˇ chehˇ sheˍ lawˬ. Hk'e te ve lehˬ na lo, yeˬ leh bon yehˬ hk'aw lo a cawˇ a paˉ te tuˬ a hkawˇ pehꞈ laˬ e na ve liˇ neˇ hehˉ yeˬ te chehˇ lawˬ. Mvuhˇ ve haꞈ neˇ hehˉ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ lehˬ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpawˇ ve, ngaˬ k'awꞈ la te yanˇ htaˇ, ngaˬ ve mawˇ k'aw hk'aw lo a tehꞈ tcuhˉ jaˇ sheˍ tehꞈ viˉ nyi hpawˇ cawˬ yeˬ uiˍ yuˬ la leh neˇ hehˉ a heˆ daꞈ tuˬ ce, te daꞈ g'a-oˬ laˬ. Ngaˬ ve a tehꞈ viˉ teˇ hpawˇ leh cawˬ yeˬ yuˬ la liˇ hkawˇ jaˇ leh, a tehꞈ mehˉ yaw, miˬ tehˇ nehˇ chi hk'e ceh liˇ g'awˇ hk'a ve leh laˇ ve g'a hkawˇ yeˬ. A tehꞈ nyi hpawˇ awˬ viˉ cawˬ laˬ yeˬ a ca te daꞈ g'a-oˬ laˬ. K'oˆ gaˇ sheˍ g'awˬ G'uiˬsha ve a nyi te tuˬ, a tehꞈ ve nyi hpawˇ ve awˬ viˉ cawˬ laˬ ve hk'aˬ lo geh kiˬ liˇ maˇ geh leh maˇ k'oˆ leh, hk'aˬ lo hiˉ kiˬ liˇ shawˍ ve a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ce, a nyi a te luˬ te shiˉ tuˬ le, teˇ chaw leh tawꞈ maˇ g'a haw leh k'oˆ gaˇ ce. A te ve tcuhˉ jaˇ kaꞈ kaꞈ, nawˬ hk'aˬ lo te le kaꞈ kaꞈ